Secuencias temporales. Hola niños, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Yo estoy muy contenta de poder interactuar así con ustedes, aunque estemos separaditos. Igual nos podemos comunicar. En esta oportunidad y en este video, yo les quiero hablar de las secuencias temporales. Ustedes se preguntarán, ¿qué serán las secuencias temporales? Yo les voy a contar. Miren, les voy a hacer un ejemplo para que lo puedan entender. Nosotros en el día hacemos muchas cosas y para ordenar esas cosas que hacemos una primero, otra después y otra siguiente. Por ejemplo, aquí hay un ejemplo que ustedes van a entender porque lo hacen todos los días. Antes de comer, de recibir su almuerzo, ustedes hacen algo muy importante. ¿Qué será? A ver, piensen. ¿Qué será? ¿Qué será lo que hacemos? Y lo hacemos todo. Les voy a dar una pista, miren. Sí, antes de almorzar nos lavamos muy bien las manos, ¿cierto? Después de lavarnos las manos, nos vamos a sentar y nos servimos nuestro almuerzo, ¿cierto? ¡Qué rico! Ahora vamos a comer toda nuestra comida que nos sirvieron. Entonces después nos comemos todo nuestro rico postre. Ahí tenemos 3 acciones que hicimos y sí lo vamos a ordenar en una secuencia temporal. Primero, yo me lavé las manos, ¿cierto? Primera acción que hice. Segunda acción, me fui a servir mi rico almuerzo, ¿cierto? Y la tercera acción que hice fue servirme un rico postre de frutas. Qué rico, ¿cierto? ¿Ven? Ahí tenemos 3 cosas y la ordenamos en el tiempo, como una secuencia temporal. Aquí tienen otro ejemplo. Cuando ustedes se van a acostar, van a su camita, pero antes de ir a la camita, ¿qué es lo que hacen? A ver, piensen. ¿Les doy una pista? Sí, muy bien. Se lavan los dientes, van al baño, se lavan bien la carita, el cuerpo, todo lo que necesiten lavarse y se lavan los dientes. Es lo primero y lo más importante que debemos hacer antes de acostarnos, ¿cierto? Luego podemos ir a nuestra pieza y nos ponemos nuestro pijamita, ¿cierto? Segunda acción que hacemos. Y la última, que es la tercera, es acostarnos en nuestra camita calentitos a dormir, ¿cierto? Ahí tenemos una secuencia temporal, porque primero nos lavamos los dientes, muy bien. Segundo, nos ponemos nuestro pijama. Y tercero, nos vamos a acostar a nuestra camita. Y ahí armamos nuestra secuencia temporal con las acciones que hacemos. ¿Ven? Todo el día nosotros vamos haciendo acciones y ordenadas en el tiempo. Ahora yo les tengo un video para que entiendan mucho mejor cómo ordenamos las secuencias temporales y después van a poder completar una guía con lo que ustedes aprendieron, ¿ya? Para que después los papitos me la manden y yo revise a ver si lo hicieron muy bien. Miren, y yo tengo acá mi maleta, así que les voy a mostrar el videito que hay acá. Espero les guste mucho. Acá va. Pablo se prepara un pan. Primero el pan está en la mesa. Luego Pablo saca el pan. Luego Pablo le echa mermelada al pan y finalmente se come su pan. Cristian va al baño. Primero Cristian baja su ropa y se sienta. Luego saca papel higiénico y se limpia. Ahora se sube la ropa y tira la cadena y luego se lava las manos. Laura va a la escuela. Laura se levanta muy temprano para ir a la escuela. Luego se lava la cara, toma su desayuno y va camino a la escuela. Lucas se cepilla los dientes. Lucas saca su pasta de dientes y su cepillo. Luego le echa pasta de dientes al cepillo. Se lava muy bien los dientes y finalmente se enjuaga. Espero hayan aprendido de las secuencias temporales. Que estén muy bien, les mando un muy
Fuerte abrazo. Chao.